Makkedani indo'na, "Ba, de'na normal itu bainemu, lakkaimu, narimakkuannanaro tu abburako." Tetapi persoalan, makanya mundi. Iyako wenni bunting palunni, asa memenni, disebut pangasana. Tania batu asa pangasana, naikia engka pangasana ri, perlu dipahami sedero. Aga pangasana? Bismillahirrahmanirrahim. Saya muliakan dan saya hormati Ibu Wakil Kepala Desa Mattampawalie, Kecamatan Lappariaji. Saya Palie, Mattampawalie Lamuru ini. Iya. Dan saya muliakan dan saya hormati mewakili keluarga besar dari pihak laki-laki. Ya. Yang saya muliakan dan saya hormati Bapak Imam Desa Sengpalie bersama dengan nyonya. Yang saya muliakan dan saya hormati teman saya, kawan kita, Bapak Masuri, Haji Masuri, SPdI, bukan SAG ya. Kalau SAG, sarjana aga tuh, tapi SPdI. Ya. Saya muliakan dan saya hormati kedua mempelai, Pendeta Syamsul Alam dengan istrinya Wahyuni, ya, SPd. Saya muliakan dan saya hormati orang tua kedua mempelai dari pihak perempuan. Yang manenna passerua bottingnge engkae pole ri Tana Lamuru, tepatnya di Desa Seberang, Kecamatan Lamuru. Anggotana maneng Pak Kiai, Kiai Muda Munanda. Saya tadinya bertanya, tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Madodo dan kali. Pakkuni memang. Biasana tu pole jangkali maloppo saddanna. Nasaba paddare malulu. Asa mana tau paddare malessu mabbetta. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين الذي حلل النكاح وحرم الزنا. Serajanna Puang Allah Ta'ala, namukka engka tasi sirupa yonrong iwe, iyanaritu di pelaminan atas pernikahan antara Syamsul Alam dengan Wahyuni. Alhamdulillah. Seddi pole, jatu lappa riaja, jolo degaga makkeda lappa riaja, yuni mappatau makkeda lappa riaja. Naikia makkedai tau ya jolo, akal. Akal lamuru. Jadi itu lappa riaja jolo termasuk daerah Lamuru, makkedai akal lamuru. Itu ada datangnya Lamuru. Sehingga mauponi Kurmai mapparenta riasengnge Arung Raja. Tega pole Arung Raja ro, maddeppai pole ri Lamuru. Iya mapparenta ri Lamuru wettu ro, wettu mapparenta ro. Iya, cerita, iyanaritu masalah pernikahan iyarega akkalabineng. Ada pada. Begitu asenna anditta, seddi man. Bahasa Arab kita ya. Makkedaengngi Syamsul Alam. Syams artinya matahari. Alam ya alam. Inoji matahari. Sebenarnya lebih dipahami bahasa Arabnya dari Alim daripada dia. Nasaba kumiti gelarna Syamsul Alam SSY, Sarjana Syariah. Itu jadi. Oh, SSY berarti sarjana ekonomi syariah. Ahli ekonomi. Kamu aku bukan diruntuh gaji ya, toi. Kita mana yang diruntuh dengan dari pendeta? Sebab sarjana ekonomi. Jadi, halo. Bukan TV yang merempu. Bukan TV yang merempu. Engka. Aganna ku pole, pemerintah saya pendidikan. Kaliolo gampang di kudange. Dari sisi ka puna bola. Sindi ustaz, mulakka-lakka gang botting makkeda aga mengenai hak dan kewajiban, terutama ya roh. Samsonang, terutama hak lahir, hak batin. Hak lahirna aga, Samsolam, sekali Malaysia. Napuji mammera pipi elliangi, mera pipi, napuji maccilla elliangi, cilla, napuji mallainer, napuji. batinnya. Batinnya, engka tu ceddi batin, kebutuhan batin. Kebutuhan batinna makkunrai narekko dipasiruntu iyaro sibawa pallawangenna parangkanna Syamsualam. Syamsualam, paham ini? Ini, magani ga, siapni melo penre, siapni. Tapi biasa engka tau mega doi di bangnge. Kita nanya makkeda mane mabbawine iko, na mega ni doimu, mega ni naseng doi kuliah, naseng di bangnge, naika iyaro lo disorong. Iyaro dipenre mega naseng, naika lo disorong, tega disorong. Iyaro banting parua makkunrai kasi, maccarita sibawa indona, makkeda indo, makkeda magai, makkeda pale ko botting tau mapakkumiro, makkeda magami na. Yako wenniki naseng iya, digele mika bawang nennia sininna cebo-cebo aleku na gele maneng, nakacuci maneng. Mappakumiro, nappa iyaro lakkaiku nasenna tungka mallekka, mallekka, natanaka jembatang. Masessa naseng makkeda, ko makkuro naseng indo de kulle sonro metta lakkaiku. Makkedani indo'na, ba, de'na normal itu bainemu, lakkaimu, kali makkuanna tu aburako. Tetapi Syamsualam, makanya mundi. Iyako wenni bunting palunni, asa memenni, disseng pangasana. Tania batu asa pangasana, na ikiangka pangasana ri, parellu dipahami seddi ro. Aga pangasana, engka jo takkaleta. Iyako dipagese, dipasigese iyaro, insyaallah, mametta, mamoso. Tapi puraki napabburi kapang ambo tade, puraki. Iya, seterusnya, mau seddi iyaro, jadi kebutuhan iyaro. Seterusnya melo uparpuraki. Lele sekali. Nasaba purani urane makkunrai si. Makkedai lalenna agamata, Wahyuni, "Idza harabatil mar'atu min baiti zaujiha, lam tuqbalu salataha hatta tarji ila baiti." Makkedai bettuanna basa Ara'na, nasaba hadese Nabitta, iyaro idi makkunrai ndi, Wahyuni, de siseng-siseng tabburangi daitta kopi susu, yarega minuman-minuman, yarega nu dianre, narekko de tapettu junnu. Nasaba de nabarakka itu. Ni, kucarana barakka, na ini de tamapaccing. Na iya mapaccing iya barakka narekko mabbarakka iya bue, mabbarakka mabbuengngi, mapaccing mabbuengngi, mapaccing to onronna, mapaccing to dabbuengngi. Nah, insyaallah barakka boleh. Naikia ini de pada paccing junnu aja lalo. Nah, paham sih? Seterusnya yang terakhir, iyanaritu. Makkedai ada tomatoatta riolo ndi, iyatu dasengnge akkalabinengeng de naselamana tu manyameng, de tu naselamanya nasussa, sehingga mompoi. Pappasenna to riolota makkeda, tabe naseng Diana Syamsualam sibawa Wahyuni, tabe ana upasekko, narekko natuju-tujuko pai, iko nana rasakangi sibawa bainemu yarega lakkaimmu, naikia narekko natuju-tujuko cenning, ya pessani isseng maneng sitampe bolamu, yarega sininna kurumai keluargamu. Aga bettuanna lao sengadai ndie, nomoro seddi. Yako mapai-pai, bettuanna ro ada. Narekko magelli-gelliki di baineta, yarega sibalikenna lao ri lakkaitta, lokka ri tomatoatta, aja laleng kurumai nisseng manengngi seddi kampong makkeda, mejjei lari ki bottingnge, nasaba engka sisa tu biasa botting palu, nappi siuleng sionro bainena, mejjeni, nala maneng pakeanna di bolana, nawalui nagandeng lisu di bolana, sehingga makkedai sampe bolana, iga je naseng anu maggandeng anu. Lipa sabbe, makkeda, "Oh, anu tu naseng, agae, botting parue, nasengngi tauwe papparu lipa sabbe baru ke Sengkang." Padahal mejjei, bettuanna ro ada. Ri lalenna rumah tangga ini, de gaga tau de nengka pappangewang, termasuk ustaz e. Biasa muto pappangewang baine itu. Tetapi dipahami makkeda, aja na nisseng sampe bolata. Nasaba de gaga tu senninna narekko magello tuttu. Nasaba ko magello tuttu dalam keluargata, tania tu lino narekkia suruga. Bettuanna ro ada, bagaimana supaya mampu memanage yarega mengelola perbedaan itu. Nasaba hatitta ini Syamsualam, sibatinna baineta, hati-hati. Sehingga makkedai, hati-hati. Hati-hati. Tapi de'na pada. Bettuanna ro ada, tidak mungkin kuromai atinna baineta. Dipagiling mancaji atitta. Naikia melo dipasibola sarekkuamma ero hati yang berbeda bisa berjalan beriringan dalam rangka untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu litaskunu mawaddatan warahmah, sebagaimana ayat yang disampaikan oleh Ustaz tadi. Iya. Kemudian terakhir nih, makkeda de Ustaz Masuri. الحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يا الله، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Iya manenna engkae ri sebbarubang ko to paimeng mangkalingangi ceramahewe, tilla doangengngi duae anritta Syamsuala sibawa Wahyuni, mamuare papparakkai Puang Allah Ta'ala, na dibacang Suratul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، آمين. Saya yang diberi kesempatan untuk ceramah, memberikan ceramah nasihat pernikahan pada waktu sekarang ini, taddampengeng maraja sekira-kira kurang atas salingku, karena saya adalah manusia biasa yang tentunya tidak luput daripada kesalahan itu sendiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.